Do, ok, miras la verdan explosión, donde puedo señalar el 100. Yes. Ok, bovi choy. Mi control, ahora me preparo chitión por semi. Eso es en modo de danger. Quancam, ahora me preparo chitión, factor. Tiu plej certe savus min de multe da danĝero. Aŭ fek, mi estis tro frua. Tro frua. Ne. Ne. Ok. Denove tro frua. Fin fine. Mi scias che mi ne havas multe da vivo. Da vivpointo. Ok, mi uso tiun. Mi ne volas rischi morti. Ok. Eble mi simple verku libron mem rekte en Esperanto, sed mi pensas ke mi ne povus fari tion facile. Kio estas tio? Estas iu mortulo mortinta. Ok, do jen la blua pordo finfine. Ĉu tio estas tiu pordo? Jes, fakte tie jam estas la blua ŝlosilo, se mi volas unue kontroli. Jes. Tío, esta secreta voy yo. Ah, oh, fuck. Te la porté la. No, ok. Mi provo. Cae de nuevo GT1 Armilon. Cae. Ah, Grandan Shieldon, tío, ya es buena. Ok. Que no hay encore en el trovis. Bueno, entonces mi prenu la Luan Schlossilon. Espere plena ni ocasos. Estas alia... Fek. Alia teleportilo tie. Mi devas sorgi che mi ne falu en... No, en tiun... ne estas la fonse. Nesta slavo sed en tiun strangan aferon sub mi. Ok, mi mortigis du. Mi pensas ke tio estas ĉiuj tie. Tio povas esti bona, ĉar povas ja esti ke tiu ĉi telepasilo kondukos min tien, sed ne. Ok. Ne scias kial mi volus esti ĉi tie denove, sed nu tio okazis. Ĉu mi iris tien? Mi ne bone memoras. Ne, oh, fakte tie mi jam estis. Ne, mi devas esti. Tie... Mi povas preni tiun. Ok. Ankoraŭ estas tiuj teleportiloj kiujn mi ne uzis. Se ne gravas... Ok. Fakte, ĉu ankaŭ tio estas pordo? Jes. Kie mi nun estas? Ah, de nuevo es así. ¿Tú simple estás pli rápida voyo? No, ok. Doy en la blue pordo.
mi ne scias kial, sed iel tiuj muroj estas iom timigaj. Eble mi uzu ne, ne tiun. Iun armilon kiun mi uzas ofte por ŝpari la aliajn kuglojn. Mi tute ne ŝatas ĉi tiun armilon. Eĉ ne estas tre forta ŝajne. Okej, ĉi tie aperos pli forta malamiko verŝajne, do mi devas... Okej, estas virino. Ĉu ŝi mem malfermos la pordon? Jes. Okej, mortis. Bone. Ĉu estis nur ŝi? Jes, do mi nun havas la ideon, ke mi maltrafis kelkajn sekretojn, do eble... Eble mi unue kontrolu tion. Do ekzemple, ĉu mi jam kontrolis ĉi tion? Nu, laŭ la mapo ne povas esti io tie. Sed ekzemple, jen. Tie estas io ankoraŭ. Mi provu iri tien. Ne. Mi volas iri tien. Ne. Tien. Oh, okej. Do estas... Oh jes, estas tie kie mi mortigis tiujn. Bon, do mi devos iri de la alia flanko. Kie mi estas? Oh jes. Ok, do mi devas... Mi preska falis. Mi devas iri tien. Aquí estis tiu mallonga vojo, mi forgesas. Forgesis... Ah, estas tie, ĉu ne? Yes. Mi ne povas iri tien. Ok, estas tre konfuza levelo por mi. Mi scias ke estas maniero reiri al la komenceo, sed mi forgesas kiel. Ĉu? Ĉu ambaŭ tiuj vojoj? Jes, ambaŭ kondukas tien. Ah, fakte estas ŝajnas esti vojo ĉi tie. Ĉu ne? Oh, esas... Oni jam devas esti supra. Oh, ĉu eble per... ĉi tie, iel. Nu, mi povas certe iri tien, se mi ne volas tion. Oh, eble mi povas rapide kontroli ĉu... ne, mi jam povas vidi... ĉu ne? Nu, mi kontrolu rapide. Ja, ne estas nova vojo tie tuj sub kie mi estas. Kiel mi povas iri al la komencejo? Mi ne komprenas. Ĉu estas eble teleportilo ĉi tie? Kiu kondukas tien? Verŝajne tio estas la solvo, ĉu ne? Ho ne. Oh, hej! Oh, tie mi ankoraŭ ne estis almenaŭ. Nu, eble mi simple forgesu pri tio kaj iru al la fino de la levelo, ĉar prenas tro de tempo. Mi povas almenaŭ preni tion. Jes, mi pensas, ke mi faru tion. Pardonon por tiuj, kiuj krias al la ekrano por diri al mi kien mi iru, sed... nu.
Okay, jes, si arestis kelkaj aferoj, tie mi atendis. Do bone, la labirinto estos la sekvonta. Do dankon pro via spektado. Kaj ĝis la...